Belasungkawa saya ucapkan kepada keluarga Afan Kurniawan dan juga rakyat Indonesia yang semakin ditindas oleh kerajaan Terima kasih, mereka. brother. Kau tengok dekat atas ni, satu berita yang menyayat hati. Hidup rakyat Indonesia, merdeka mahasiswa. Salam hormat, hari ini wakil gerakan mahasiswa serta masyarakat sivil Jakarta dah meledak teruk sekarang ini. Dari semalaman lagi nama Afan Kurniawan tu dah pun sensasi. Memang sensasi. Kecoh betul dekat negara Indonesia sekarang. Harap perkara macam ni tak terjadilah kat Malaysia. Kepada sesiapa yang tak tahu lagi, pada hari ini 25 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, guys, Timelek TV. Gimana kabar kalian semua? Semoga sentiasa dalam keadaan sehat walafiat, dipermudahkan segala urusannya dan juga dilancarkan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, di bulan Maulid ini marilah kita sentiasa berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kelak kita sentiasa mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Oke teman-teman, kabar duka datangnya daripada Indonesia yang baru-baru ini, guys, ramainya demo mahasiswa maupun rakyat jelata yang menyuarakan pendapatnya terhadap pemerintah yang selama ini pemerintah kita, guys, enggan mendengar suara rakyat, yaitu mereka semena-mena menaikkan pajak dan ini mencekik rakyat-rakyat kecil. Dalam hal ini rakyat Indonesia maupun mahasiswa menyuarakan keadilannya ini, guys. Yang paling penting nih, guys, dalam hal ini nih, empati daripada orang Malaysia ya, yang sangat prihatin terhadap keberadaan Indonesia sekarang. Inilah sebaik-baik netizen Malaysia, guys. Dia bukan malah menghujat, tapi dia mempunyai rasa empati yang sangat terhadap rakyat Indonesia. Oke teman-teman, seperti apakah videonya? Langsung saja kita play, let's go. Halo semua, kembali lagi bersama saya di Jejak Arif. Hari ini, saya ingin mengajak kalian melihat satu peristiwa besar yang sedang ramai dibicarakan. Sebuah demo mahasiswa di Indonesia yang seharusnya menjadi sarana penyampaian suara rakyat, malah berubah menjadi tragedi berdarah. Bukan hanya sekadar ricuh, tapi sampai merenggut korban jiwa. Tragedi ini mengejutkan banyak pihak, bukan hanya masyarakat Indonesia yang berduka, tapi juga sampai menyeberang ke Malaysia. Banyak warganet Malaysia yang ikut bersuara, memberi komentar, menunjukkan rasa empati, bahkan menyuarakan kritik terhadap tindakan yang dianggap tidak manusiawi. Bagi saya pribadi, ini menimbulkan pertanyaan besar. Sampai kapan rakyat Indonesia hanya bisa berbicara di jalanan, lalu dibungkam dengan kekerasan? Sampai kapan pemerintah menutup mata terhadap jeritan hati rakyatnya sendiri? Kita akan melihat beberapa tayangan yang sedang viral di media sosial. Inilah bukti nyata bahwa suara rakyat, baik di Indonesia maupun di Malaysia, bergema bersama. Kau tengok dekat atas ni, satu berita yang menyayat hati lah bagi aku kan. Sebagai seorang manusia, tak sepatutnya lah bagi aku polis tu membuat satu tindakan dengan melanggar arwah Afan ni. Okey, ini berlaku dekat Indonesia, sangat dalam suasana rusuhan yang tengah berlaku. Okey, yes, polis tu dia tak sengaja. Okey, polisi tu tak sengaja terlanggar Afan ni sebenarnya. Tapi soalan dia, kalau dah tahu tak sengaja terlanggar, okey, kenapa diteruskan? Kenapa dia dah langgar tau? Dia dah langgar. Afan tu dah jatuh depan barakuda tu. Masih boleh diselamatkan lagi. Tapi polis tu dia berhenti, dia boleh jalan lagi tau. Dia langgar Afan tu tau. Dia gelek Afan tu tau. Kalau korang tengok video tu, kau boleh tengok. Tapi bagi aku sedih weh. Kalau kau tengok weh, memang sedih. Apa situasi macam mana Afan ni kena langgar dengan polis yang bawa barakuda tu tau. Kalau polis tu nak kata dia takut dengan orang yang dah kumun masa tu, barakuda weh, kalau setakat kayu
batu takkan rosak berakuda tu lah, takkan jejah kau boleh undur ke belakang, lepas tu kau boleh belok sedikit, elakkan Afan yang tengah terbaring dekat atas jalan tu. Ini kau pergi langgar. Kalau kau orang tengok, boleh tengok video aku, tak sanggup dah putarkan, aku tak sampai hati lah weh nak tengok benda tu. Apa pun takziah untuk keluarga Afan dan juga Al-Fatihah aku ucapkan kepada arwah Afan. Mereka ni datang untuk protes tau. Protes sebabkan kenaikan gaji dia punya, macam kalau Malaysia kita panggil menteri dia tau. So dia dalam keadaan rakyat dia susah. Yang datang ni semua orang susah tau. Kau tengok langgar tu memang. Hidup rakyat Indonesia, merdeka mahasiswa. Salam hormat, hari ini wakil gerakan mahasiswa serta masyarakat sivil hadir di hadapan Kedutaan Republik Indonesia untuk bersolidariti dengan kawan-kawan. 400 individu dilaporkan telah pun ditahan semasa demo DPR semasa 25 Ogos 2025. Kami menyatakan solidariti tertinggi dan memohon agar kebebasan segera diberikan kepada mereka. Kami mengecam tindakan aparat polisi yang menggunakan kekerasan bukan sahaja kepada demonstran tetapi juga kepada jurnalis. Kami sifatkan tindakan ini sebagai satu bentuk pengkhianatan kepada prinsip demokrasi di Indonesia. Hidup mahasiswa, hidup rakyat Indonesia. Belasungkawa saya ucapkan kepada keluarga Afan Kurniawan dan juga rakyat Indonesia yang semakin ditindas oleh kerajaan mereka. Lebih-lebih lagi kepada mereka yang terlibat dalam protes Jakarta baru-baru ini. Okey, ada kematian yang sangat menyayat hati yang berlaku. Jadi aku akan ceritakan apa sebenarnya yang berlaku. Sebelum itu, aku nak minta semua orang Islam untuk menyedekahkan Al-Fatihah kepada arwah Afan Kurniawan. So, pertama sekali sebelum nak cerita pasal kejadian ini, kita kena bagi tahu sikitlah apa sebenarnya protes Jakarta ni. Apa yang rakyat Indonesia minta daripada kerajaan mereka. Sebenarnya a simple basic rights yang mana mereka meminta gaji dinaikkan, turunkan cukai supaya harga barang-barang di Indonesia tidak mahal dan paling penting anti corruption. Okey? Dan sebenarnya korupsi yang berlaku di Indonesia ni memang sudah lama. Dan kenapa protes ini tiba-tiba kuat berlaku? Kerana baru-baru ini sebenarnya menteri-menteri Indonesia, tak silap aku, diorang punya allowance ditingkatkan, termasuklah house allowance. Maknanya diorang punya income, menteri-menteri, orang-orang besar dekat Indonesia ni dinaikkan lah. Dan of course lah rakyat tak berpuas hati. Rakyat mana je yang tak berpuas hati kalau gaji menteri naik, betul tak? Tapi apa yang menyedihkan, jurang perbezaan income antara menteri dan juga rakyat biasa sangatlah jauh. Lebih jauh daripada Malaysia sebenarnya. Okey? Dan satu masalah besar dekat Indonesia ni pasal kapitalis lah. Yang kaya terlalu kaya akan kekal kaya, yang miskin kekal miskin. Dan sebenarnya negara Indonesia ni, kalau korang perasan, kalau korang pergi Indonesia, memang ramai gila Gojek, Grab rider, Grab driver, ataupun dekat sana dia panggil ojol, ojek online. Dan sewaktu peristiwa protes ni berlaku, Afan Kurniawan ni adalah seorang Gojek yang sedang melakukan tugas dia. Dari tayangan yang baru saja kita lihat, jelas sekali bahwa peristiwa ini tidak lagi hanya isu dalam negeri. Rakyat Malaysia ikut peduli, ikut menyoroti, bahkan ikut mengutuk tindakan yang dianggap kejam. Ada yang menyampaikan kemarahan. Kenapa polisi harus bertindak brutal terhadap mahasiswa yang hanya ingin menyampaikan aspirasi? Ada juga yang menyerukan keadilan, korban harus dibelah. Pemerintah tidak boleh tinggal diam. Bahkan ada yang mengirimkan doa, seolah ingin mengatakan, kami di Malaysia ikut merasakan duka kalian di Indonesia. Di titik inilah saya merasa, pemerintah Indonesia semakin kehilangan arah. Kalau suara rakyat terus ditanggapi dengan represif, apakah demokrasi masih hidup di negeri ini? Rakyat sudah lelah. Mahasiswa turun ke jalan karena ingin perubahan. Tapi yang mereka dapat hanyalah kekerasan. Dan yang paling menyakitkan, tragedi ini menjadi tontonan dunia. Malaysia ikut berbicara, dunia ikut mencatat. Pemerintah Indonesia tidak bisa lagi berpura-pura tidak tahu. Karena bukan hanya rakyatnya sendiri yang marah. Tapi suara dari luar negeri pun ikut menggema.
Jakarta dah meledak teruk sekarang ini. Dari semalaman lagi nama Afan Kurniawan tu dah pun sensasi. Memang sensasi habis, maka dalam video ini saya kena tunjuk video ni. Freeze frame. Polis Indonesia ni, untuk pengetahuan korang semua, ada satu operasi khas iaitu Corps Brigade Mobil. Orang sana sebut Brimob. Dia sebut Brimob je lah. Brimob ni ada satu kenderaan yang berat macam ni, iaitu Barakuda yang sangat besar. Ini kira contoh lah. Korang tengok dari kiri ke kanan saiznya tu macam mana. Dan sekarang bayangkan benda sebesar ni, seberat ni, langgar seorang manusia. Well, guess what? That's what happened. Sekitar 7.25 malam 28 Ogos waktu Indonesia Barat, orang ramai turun kat. Ya teman-teman, terima kasih untuk warganet Malaysia yang menyokong dan mempunyai empati terhadap rakyat Indonesia nih guys, bukan malah menghujat ya. Terima kasih banyak-banyak. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton video ini. Jika korang suka dengan channel ini, please subscribe dulu sebelum meninggalkan channel ini. Saya TM TV undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.